Cek sun modul sirine suara patwa mocil guys. Untuk menyalakan motor seperti ini, klakson. Oke, mode hazard sekarang di sini. Untuk mematikan hazard, mode lampu jauh passing. Ini untuk tambahan on off lampu. Untuk power sirine di sini. Mode ketiga. Mode kedua di sini. Mode yang berbeda. Oke. Mantap. Check it out.